Yma'r heddiw cyntaf o mis Medi 2024, dydd Sul, ac mae'r amser yn cynnar bore. Felly, y pwnc dwi'n eisiau I trafod fan yma yw yr chwarae solitêr areithio gyda'r enw o'r chwedl gorflewog. Felly dwi wedi grybwll yn y fideoedd o'r blaen ynglyn â'r defnyddio yr chwedl solitêr areithio I ymyfaru, I siarad ac trwy y rhain I gwellau neu I cynyddu ein medrusrwydd mewn yn ein rhugylder mewn yn yr iaith I siarad yn ysmwyth ac yn cyflymach. Felly nid ydy'r hwn rhywbeth sydd yn man ystyru ydyn yn diffygio yn y rhugylder mewn yn y iaith, ond hyd yn oed pan ydyn yn siarad mewn yn Saesneg, felly mae'n angen I ni yn weithiau I gwneud neu I ymyfaru neu I cymryd rhan yn yr gwrthryfelwyr sydd yn gallu gwellau ein safon o'r siarad mewn yn yr iaith enghraifft pan ydyn ni eisiau I rhoi rhyw fath o'r cyflwyniad ar gyfer yn y gwaith ac ar gyfer rhyw fath o cyncarchiad ar gyfer yr cwsmeriaid. Felly mae ydyn yn gallu erferu hunain I efallai I siarad yn mwy gwych tuag at y cwsmeriaid I creu yr enghraifft yr awelgylch ac hefyd y temlad I denu neu I gwarhordd yr cwsmeriaid I darganfod ambell mwy ynglyn â'r cyncarchiad ar yn geisio I gwerthu iddynt. Felly mae'r un peth sydd yn cymwysio pan ydyn ni eisiau I siarad mewn yn y iaith Cymraeg ydyn yn gallu gwellau ein safon o'r areithio I gwellau efallai yr ysmwythder o'n llais, o'n geiriau ac o'n llyfariad I gwellau yr ysmwythder ac yn syml I gwellau yr ymprofiad o'r araith pan ydyn ni eisiau I rhoi rhyw fath o'r darlith neu araith I bobl eraill I'r gwrandawyr ydyn yn gallu gwellau eu profiadau nhw trwy'r gwellau y safon neu gwastadlun o'n medrusrwydd mewn yn yr creiad o'r profiad hwn ar ei gyfer nhw. Felly ar gyfer yr amcan hwn neu diben hwn, dyn wedi disgrifio yn y fideoedd o blaen yr chwedl solitêr areithio fel enghraifft y cyntaf oedd pan ydyn yn dewis yn habnam rhyw flwyddyn yn yr gorffennol ac wedyn I ateb 5 gofyn ynglyn â'r gwaith y pryd honno enghraifft sut yr ydych chi yn dod o hyd o'r gwaith yn y lle gyntaf, beth oedd yn gyffrous ynglyn â'r gwaith, beth oedd rhywbeth oedd yn doniol ynglyn â'r gwaith, beth oedd rhywbeth oedd yn diflas ynglyn â'r gwaith, beth oedd rhywbeth oedd yn trist ynglyn â'r gwaith, neu siomedig, ac hefyd neu beth oedd rhywbeth oedd yn hyfryd, neu dathliadus neu hapus ynglyn â'r gwaith. Ac hefyd, os ydyn wedi gwybwll neu disgrifio o'r blaen ynglyn â'r chwedl solitêr areithio, lle os ydyn yn disgynellio oddi wrth ar ei wen neu parasiwtio I lawr uwchben rhyw tref neu dinas ac wedyn pan ydyn yn disgyn tuag at dinas neu tref ydyn yn gallu disgrifio pob un manylion ynglyn â'r golygfedd sydd yn damnon ni pan ydyn yn disgynellio oddi wrth ar ei wen. Felly dyna'r oedd yr chwedl solitêr areithio. Ac wedyn, yr chwedl solitêr areithio arall yw ydyn gallu dod I hyd o'r
5 gar yn habnam sydd yn dechrau gyda'r un llythren i mewn yn y egwyddor ac wedyn i gynnwys yr un llythren hefyd i mewn yn y gar ac rydyn yn gallu dod o hyd o'r geiriau hyn yn habnam trwy efallai yn edrych ar yr munud ar ôl yr awr neu i'r awr nesaf ac wedyn oddi wrth hynny i dywys yr llythren oddi wrth yr egwyddor ac felly mae gyda ni 5 gair rydyn yn gallu efallai disgrifio nhw yn manwl enghraifft os mae gyda ni 5 gair sydd yn dechrau gyda'r llythren efallai llythren L ac yn cynnwys llythren M mae gyda ni enghraifft yr geiriau llamu a clef ac hefyd llais ac hefyd llyfaru ac hefyd dythyr. Felly mae'n well i ddewis y geiriau sydd yn enwau yn ytrach nag berfau oherwydd pan rydyn yn dewis enwau rydyn yn gallu gysylltu synadau achlydig yn fwy hawdd nag oherwydd mae'r ystyr i mewn yn yr enwau ychydig yn fwy eang nag i mewn yn yr berfau sydd yn ychydig yn fwy cyfyngedig oherwydd mae'n ychydig yn fwy cymwys ac yn cymwysio i'r gwerthidiad hunain. Felly ar gyfer yr chwarae hwn dwi'n yn argymell i dewis yr enwau yn ytrach nag berfau ac wedyn enghraifft rydyn yn gallu areithio anglyn am llamu. Mae'n hwn yn gwerthidiad lle rydyn yn neidio i mewn yn yr awyr ac mae'r hwn hefyd un o'r chwaraeon i mewn yn yr chwaraeon Olympaidd. Felly rydyn yn gallu mynd ymlaen fel hynny yn disgrifio yn manwl yr pwnc o'r gair. Felly dyma'r chwarae solitêr areithio arall. Felly chwedl arall yw rydyn yn gallu chwarae yr chwaraeon lle rydyn yn gallu cysylltu gar gyda'r gair. Enghraifft rydyn yn gallu dechrau gyda'r gair afal ac wedyn oddi wrth yr afal rydyn yn gallu cynnig yr gair arall sydd yn cysylltiedig gyda'r gair o blaen sef afal. Felly rydyn yn gallu dweud gair fel afal goeden neu afal wyth ac wedyn rydyn yn gallu parhau fel hyn ac wedyn i cynnig gair nesaf sydd yn cysylltu gyda'r gair o blaen. Felly rydyn yn gallu dweud ar gyfer afal coeden rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel coedwig ac ar ôl coedwig rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel teirlin. Felly teirlin ac wedyn bryniau mynydoedd, adnoddau anianol, afonydd, aber, môr, cefnfor, gwibllongau, porthladdoedd, cei, traeth, afordir ac yn y blaen. Hyd at rydyn yn cyrraedd yn ôl at yr gair arfal. Felly, ar gyfer yr enghraifft hwn, ar ôl yr arfordir, rydyn gallu dweud gair fel promenad, ac ar ôl promenad, rydyn gallu dweud rhywbeth fel gwesti, ac ar ôl gwesti, bwyty, bwrdd, cinio, pwdin, pai afal. Ac hefyd, rydyn yn gallu amrywoli yr chwarae hwn trwy enghraifft pan rydyn yn dewis neu cynnig gair nesaf. Rydyn yn gallu creu rhyw fath o chwedl hefyd. Felly pan rydyn yn symud oddi wrth afal i afal goeden, rydyn yn gallu disgrifio rhyw fath o'r digwyddiad o gwmpas rhyw fath o afal goeden. Enghraifft yma'r ferch yn ystedd i lawr dan cangen o'r afal goeden ac wedyn, roedd hyn yn clywed yr afal yn gwympo i lawr oddi wrth yr cangen i'r ddaear. Felly, rydyn yn gallu parhau i treulio amser yn defnyddio yr iaith trwy'r ymadrodd yr chwedl trwy chwarae yr chwaraeon hyn. Felly, yr chwarae solitêr areithio newydd dwi'n eisiau i gyflwyno i mewn yn y pwnc hwn yw'r un gyda'r enw yr ci gorflewog. Felly, ar gyfer o'r hwn, yr amcan yw i treulio am leiaf amser pedantedig o siarad heb unrhyw patrisiad neu unrhyw saib
yn yr llyfariad. Felly, ac rydyn yn gallu dechrau enghraifft gyda'r un diwrnod o'r roedd ci gyda'r enw enghraifft o'r wolfa, ac roedd ci hwn yn cerdded i lawr y stryd ar y palmant, ac mae'r bryd neu'r rhywogaeth o'r ci hwn yn bugeiliad Almaenig, ac roedd hyn yn edrych yn gwmpas o rhywle i croesi y ffordd. Ac wedyn roedd hyn yn canfod dyn gyda'r ffôn cerdded yn ymgeisio i croesi yr hewl, ac wedyn dywedodd y dyn gyda'r ffôn cerdded i'r ci, "Helo, sut wyt ti? Ydych chi'n deall beth ydw i'n dweud?" Ac wedyn mae'r ci wolfa yn ateb, "Ydw, dwi'n deall beth mae'r dynoriol yn dweud pan maen nhw yn siarad gyda fi." Ac wedyn, oherwydd mae'r ci yn gallu deall ac wedi yn gallu ymateb i'r llyfariad o dynoriol, nad oedd y ci gyda fe yr abledd i sonio ei hunain fel gyda llais o'r dynoriol. Felly, pan roedd yr ci yn ymateb i'r gofyn oddi wrth dyn gyda'r ffôn cerdded, roedd y dyn dim ond yn clywed yr seniau o'r ci yn gyfarthu, ac roedd y dyn hwn yn feddwl o roedd y ci yn gelineddus iddo fe gyda'r cyfarthiad mor uchel. Felly dwi'n gallu parhau fel hwn, dim ond i cynhyrchu neu greu i fyny yr holl chwedl, ac wedyn i parhau i llyfaru yr amser neu yr hyd o'r amser penodedig heb unrhyw patrisiad ac unrhyw saib, ac wedyn dwi'n gallu cyflawni yr amcan hwn ar ôl yr gorffen o'r hyd o amser penodedig. Ac oherwydd mae hwn yn chwedl ci gorflewog, does dim unrhyw angen i cwblhau yr chwedl hwn fel chwedl neu stori cyffredinol gyda'r rhyw fath o diweddglo hapus neu unrhyw beth fel hynny. Ydyn yn gallu dim ond gollwng yr chwedl i gyd ac yn ei adael fel y diwedd fel hynny. Oherwydd mae hwn dim ond yn chwedl gorflewog. Dyma'r anian neu natur o'r fath chwedl hwn. Felly, dyma'r 5 fath o'r chwedl solitêr areithio ydyn yn gallu chwarae ac yn defnyddio hyn i roi i ni mwynhad ac hefyd hwylusrwydd union yn ymarferu yn siarad union yn yr iaith. Felly mae'r rhain bob un ohonynt yn cyfwerthuso pobl gwahanol. Efallai y fyddai pobl gwahanol yn canfod y chwedl hyn bob un ei ffafrynnau gwahanol, ac hefyd ydyn yn gallu gymysgu yr chwedlau hyn hefyd. Enghraifft pan ydyn yn chwarae y chwaraeon o'r ci gorflewog, ydyn yn gallu enghraifft cynnwys rhyw fath o'r erfyniadau union yna fe. Enghraifft ydyn yn gallu rhoi y 5 gar erfyniadau union yna fe. Felly mae angen rhaid i cybwll y 5 gar i gyd cyn diwedd y chwedl. Ydyn yn gallu rhoi rhyw fath o'r erfyniad fel hynny pan ydyn yn chwarae, ac hefyd pan ydyn yn chwarae yr solitêr gyda'r 5 gar, ydyn yn gallu rhoi rhyw fath o'r erfyniad mae angen i ni i enghraifft i creu rhyw fath o'r chwedl i union yna fe hefyd, ac efo pob un gar. Felly ydyn yn gallu cymysgu pob un chwedl gyda'r elfennau oddi wrth yr eraill. Mae'r heddiw y alfed o'r mis Medi 2024, dydd Llun, ac mae'n hyn cynnar yn y bore. Y pwnc fan yma yw y gweddi i chwerthin at y rhai sydd yn gwrthryfelwyr erbyn Duw, rhag gofyn y cawm ein heintio trwy'r ei gweinidigrwydd. Felly, beth gallu i esbonio y pwnc hwn, y gyntaf gofyn dwi'n mynd i ateb yw pam chwerthin. Pam dwi'n argymell bobl i chwerthin at y rhai sydd yn gwrthryfelwyr yn erbyn yr arglwydd yn erbyn Cristnogaeth. Oherwydd mae'r Beibl yn ein dysgu ni i gydystyrio gyda'r eraill pan mae bobl eraill yn dioddef neu yn bod yn y sefyllfedd lle maen nhw'n
cyfarfod o'r anhawsterau neu'r trafethion, ac wedyn oherwydd hyn yn serthio i mewn yn y sefyllfa lle mae nhw'n yn yr anffodusrwydd o'r rhai sydd yn cael eu maglwyd ac yn eu ffeithlwyd gyda'r Satan i ymgeisio i ystyn allan i'w cynorthwyo nhw i cynorthwyo eraill ac nid i chwerthin tuag at eraill yn eu anffodusrwydd pan mae nhw'n yn cael eu maglwyd gyda'r Satan. Felly i ateb y gofyn hwn, dwi'n mynd i dweud nid ydw i yn anghytuno gyda'r rheswm hwn. Dwi'n hollol yn gytuno gyda'r rheswm lle y dylem ni'n yn ystyn ein cydostwriaeth tuag at y rhai oedd wedi ei maglwyd gyda'r Satan, y rhai sydd yn cael ei twyllo gyda'r Satan, a thrwy y maglau ac hefyd y twyllodau o'r diawlod uffernol, y mae nhw'n diodef i mewn yn yr sefyllfedd sydd yn waelach ar eu cyfer nhw. Fel Cristnogion, mae'n ein cyfrifoldeb i ystyn ein cydystwriaeth tuag atynt ac hefyd ein cydymdeimlad tuag atynt ac i ymgeisio i'w cydnothwyo nhw allan o'r eu sefyllfedd gwael. Enghraifft, os y mae nhw'n byw i mewn yn y sefyllfedd o'r anfydrydd, felly mae'n angen rhaid i ni i ystyn allan iddyn nhw ac wedyn i dysgu nhw yn y llwybr o gyfiawnder. Os y mae nhw'n byw i mewn yn y sefyllfedd o tlodion, felly os ydyn nhw'n gallu gwneud hynny, mae'n angen i ni i ystyn allan iddyn nhw i'w roedd cymorth iddyn nhw, i'w cymorthio nhw allan o'r sefyllfedd gwael hynny trwy'r efallai rhoddiannau ariannol, ac wedyn hefyd i rhoi iddyn nhw dysgydaeth ynglyn â'r llwybr o gyfiawnder yn y ffordd i iacodwraeth trwy'r ffydd Cristnogaeth. Felly mae'r rhain gwerthrydiadau sydd yn arferol a mae'n angen rhaid i ni fel rhanbarthau o'n cyfrifoldebau i wneud fel Cristnogion i ehangu yr gar sanctaidd i'r eraill sydd yn byw yn y sefyllfedd yn fwy anffodus yn ei dealltwriaeth o'r iacodwriaeth trwy'r Cristnogaeth. Ond beth dwi'n eisiau i i'ch oleo yn y pwnc hwn yw rhywbeth sydd yn wahanol i hynny. Beth dwi'n yn cyferio at yw y sefyllfa lle ydyn yn byw i mewn ynddi hi ers yr canrif diwethaf, ers yr dechreuad o'r 20fed canrif, lle ydyn wedi byw i mewn yn yr cymdeithas sydd seliedig ar crefyddoliaeth neu'r atheistaidd, lle y bodoliad ers hynny rhanadiaethau o'r cymdeithas sydd nid yn unig yn seilog yn ei crefyddoliaeth, ond hefyd yn brydferedig ynddi hi ac hefyd yn ymgeisio cyn gymaint a phosib i annogi eraill i fod yn crefyddol neu i fod yn atheistaidd. Felly, ynglyn â'r rhanadiaethau hyn o'r gymdeithas, dwi'n meddwl mae'r hwn y rhai sydd wedi ei cael ei gweddinnol-leiddwyd neu radical-leiddwyd i fod yn crefyddoliaethwyr neu atheistaiddwyr, ac mae nhw'n bwriadol yn gorflewog yn erbyn Cristnogaeth, yn erbyn crefydd, ac oherwydd ei wrthrydiadau gwladwraethedig, ydyn ni heddiw yn bodoli i mewn yn y sefyllfa lle ydyn ni wedi colli deddfau ac hefyd y gyfreithiau oeddent yn yr degawdau o'r blaen wedi amddiffyn y gwerthoedd Cristnogaeth, ac wedyn oherwydd y diffygrwydd o'r deddfau ac hefyd y gyfreithiau i amddiffyn y gwerthoedd Cristnogaeth, ydyn ni'n byw union yn y sefyllfeydd pan y mae'n pŵer uffernol a Satan wedi cael ei ryddhau i wneud beth bynnag ydyn ni'n eisiau. Felly, oherwydd hyn, dwi'n meddwl yn y dyddiau hyn, nawr, dwi'n yn canfod, neu dwi'n temlo, a mae'r bethau fel swyn gyfaryddau ac hefyd gwrachod bethau yn ffynnu.
Ac wedyn, yn y gymdeithas yn eang, dwi'n teimlo yn cael ein hunain yn bod yn aberth dioddefwyr o'r swyn gyfarwyddau ac hefyd yr gwrachod-bethau. Felly, fel Cristnogion, pan ydyn yn galw ac yn gweddio ar gyfer yr cymoedd nefol oddi wrth yr agrydd ac oddi wrth y Iesu Grist ac yn y cyfamser ydyn yn dioddef ac yn derbyn yr ymosodau oddi wrth y swyn gyfarwyddau ac hefyd y gwrachod-bethau oddi wrth yr rhain neu'r rhanadaethau hyn sydd yn rhyfela dros Satan ac yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Wel, dwi'n meddwl mae'r efengel yn hollol eglur am ei sefyllfeydd nhw, sef os yma rhywun yn sarhau yr ysbryd glân, does dim maddeuant ar gyfer hynny, a pan ydyn nhw'n cael ein melltithio trwy'r swyn gyfarwyddiad neu gwrachod-beth, felly ydyn nhw'n derbyn yr heintio neu'r halogiad oddi wrth yr ysbrydion aflan neu'r cythreiliaid neu'r diawlod uffernol. Felly, beth yw'n wneud yn y sefyllfedd hyn? Felly mae'r efengel yn eglur hefyd, sef os ydyn yn cael ein cyfarfod gyda'r unrhyw ysbrydion aflan, felly yw anwybyddu yn hollol ac nid i rhoi unrhyw sylw arnynt nhw, ond yn y dyddiau hyn, dwi'n teimlo y mae'r pŵer neu nerthoedd o'r lleoedd satanaidd wedi cynyddu mor gymaint. Mae'n weddiau yn anhobddyb i anwybyddu nhw oherwydd maen nhw'n mor cryf yn ei ymysodiadau ysbrydoliaeth, yn ei ymysodiadau ysbrydoliedig, ac wedyn trwy'r pŵer neu nerth o'i ymysodiadau ysbrydoliedig ydyn yn cael ein heintio neu hylygwyd neu gwenwyno gyda'r ysbrydion aflan, a thrwy'r ysbrydion aflan yn ein teimladau ni, yn ei meddyliau ni neu syniadau ni, ydyn yn cael ein denu i droseddu, sef i bechu, i wneud y bethau sydd yn cyfeillionus i'r glanhad o'r corff sanctaidd, oherwydd y mae'r ein corff ni teml i'r ysbryd glân. Felly os ydyn yn troseddu ac gwneud y bethau gyda'r ein cerdd ni sydd yn halogedig ac yn cyferlionus, mae'r hwn yn heintio ac yn hylogi y teml sanctaidd i'r ysbryd glân. Felly beth yw'n wneud yn yr sefyllfedd hyn pan ydyn yn cael ein ymysodwyd gyda'r lleoedd o'r uffern trwy'r swyn gyfarwyddiad ac hefyd trwy gwrachod-beth, ac nid allem ni ei hanwybyddu o gwbl oherwydd y cryfder o'i ymysodiadau. Felly, dwi'n meddwl y peth nesaf i'w hanwybyddu yw i chwerthin arnynt. Oherwydd, os ydyn yn taro yn ôl iddyn nhw rhywsut, efallai trwy'r danfon meddyliau cysnebus iddynt fel rhyw fath o'r hunan amddiffyn, felly ydyn yn colli ein rhinwedd. Hefyd, ydyn yn gallu troi tuag at gweddi ac ydyn yn gallu galw ar yr enw sanctaidd o'r Iesu Grist ar gyfer cymorth. Ond yn llawer o sefyllfedd mae'r ymosodau yn dal yn parhau, a mae'r gyda'r cyfreithiaid hyn neu yr ysbrydion aflan hyn, y pŵer i anwybyddu yr enw sanctaidd o'r Iesu Grist, neu ydyn canfod eu hunain i mewn yn y sefyllfa lle ydyn wedi cael ein maglwyd neu twyllo gyda'r Satan ar ysbrydion aflan, ac wedyn oherwydd yr colliad neu diffygrwydd o'r bendithion oddi wrth y nefoedd, ydyn yn canfod mae'r ysbrydion aflan gyda nhw y pŵer i anwybyddu yr enw sanctaidd pan ydyn yn galw ar hynny. Felly os ydyn eisiau i anwybyddu yr ysbrydion aflan, felly fel cwpwllwyd o'r blaen, dwi'n meddwl y peth nesaf i'w hanwybyddu yw i chwerthin arnynt. Felly, oherwydd hyn, dwi'n meddwl yn y dyddiau hyn ers yr dechreuad o'r uganfed
canrif, felly mae'n angen rhaid i ni i wahanreddu yr dwy trafniadaeth wahanol, sef y rhai union yn y gymdeithas heddiw sydd yn dioddef y canlyniad o'r gwerthoedd ac hefyd yr amddygiadau heddiw mor rhyddhawl ac yn wedi cael ei maglwyd union yn y sefyllfedd anffodus ar y un llaw ac ar y llall y rhai sydd yn bwriadol yn gorflewog yn erbyn Duw, ynglyn â'r rhai sydd yn bwriadol yn gorflewog yn erbyn yr ysbrydlan ac yn erbyn Duw, os nad ydym ni'n gallu i'w hanwybyddu o gwbl, felly y beth nesaf sydd yn gorau yw chwerthin a thrwy yr gwrthodiad neu'r mecniaeth o'r chwerthin ydyn yn gallu anwybyddu nhw. Oherwydd mae'r gwrthodiad o'r chwerthin yn gwneud rhywbeth sydd yn ysgyfan a rhywbeth sydd yn di-sylwedd. Felly os ydyn yn gallu chwerthin ar rhywbeth, felly mae'r hwn yn cymryd i ffwrdd ei sylwedd neu ei pwysigrwydd, ac wedyn ydyn yn gallu barhau yn ein llwybr union yn y dydd lle ydyn yn dilyn y dysgiadaeth Cristnogaeth ac yn dilyn yr ywelys Duw yn ein bywydau benyddiol. Felly dyma pam dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i ynganu neu i weddio y geiriau o'r crefydd destun pob bore, sef y destun sydd yn dechrau gyda'r geiriau credaf yn diwdar hollgyfoethog, creodd y nef a dar ac yn Iesu Grist ein haglwydd ni o'r hwn a gael drwy ysbrydlan ac a anet trwy farforwyn ac a dioddefodd dan Pontius Pilatus ac a croesholid ac a fi farw ac a gladdwyd ac yn y blaen. Felly dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i ni i ynganu ac i weddio y geiriau o'r crefydd destun hwn pob bore i agoffa hunain ein sel ni, y credyniaeth lle ydyn ni'n selio ein bwydau arni hi. Wedyn, os ydyn ni'n gallu ynganu y geiriau hyn y gandaf beth pob bore, felly popeth sydd yn dilyn union yn y dydd ar ôl hynny ydyn ni'n gallu cyfweddiso hynny union yn y trefn o'r crefydd destun yn ganwyd o'r blaen union yn y dydd yn gynharach ac ydyn ni'n gallu selio popeth ydyn yn gwneud yn y gweddill o'r dydd ar crefydd destun hwn. Felly, y llydd o'r pwnc hwn yw gweddi i chwerthin tuag y rhai sydd yn gorflewog yn erbyn Duw. Felly, beth ydy'r geiriau ar gyfer y gweddi hwn? Felly, dwi'n meddwl y gallai y geiriau i fod rhywbeth fel arglwydd gwna i mi i chwerthin at y rhai sydd yn gorflewog idd erbyn rhag ofn a cawn fy gwanwyno trwy ei trigadigaeth wrthryfelwyr. Amen. Felly, dwi'n teimlo os ydyn yn gallu gweddi a gweddio hwn pob dydd, felly dwi'n teimlo os ydyn yn gallu gweddio a gyfddau hynny yn cynorthwyol iawn os ydyn yn canfod ydyn yn can ymysodwyd trwy'r swyn gyfaryddau yn y dyddiau hyn. Yma'r heddiw yr pedwerydd o fus Fedi 2024 ac mae'r amser o ddeutu 10 munud ar ôl 12 yn yr prynawn. Y pwnc fan yma yw chwaraeaid solitêr areithio dadleuo. Mae gyda'r chwaraeaid solitêr yma gyda'r enw dadleuo neu'r rydyn gallu ehangu yr enw yn ychydig ac efallai rhoi iddo fe enw arall sef mae'r rhywbeth yn well yn lliw rhywbeth nac yn lliw rhywbeth. Mae'r rhywbeth yn well yn lliw rhywbeth nac yn lliw rhywbeth. Wel, fel ydych chi'n gallu dychmygu, mae'r chwaraeaid fan yma rhyw fath o'r dadlau lle mae gyda ni dwy blaid, un blaid sydd yn rhesymu neu dadleuo dros yr un rheswm neu'r rhesymeg ac mae'r blaid arall yn dadleuo dros yr rhesymeg sydd yn gwrthwynebiedig. Felly, dwi'n meddwl y mae'r solitêr areithio hwn yn hynod o hwylus i chwarae ac oherwydd hyn, dwi'n meddwl mae'n ychydig yn fwy deniadol i chwarae ac yn ychydig yn fwy pleserus a hwylus i chwarae yn cymharol i'r chwaraeadau eraill gwrthryfelwyr o blaen. Oherwydd gyda'r chwaraead hwn, mae gyda ni yr
elfen neu'r agwedd sydd yn angerddol, rydyn yn gallu yn dadleuo yn angerddol dros yr un rhesymeg ac hefyd i'r rhesymeg arall. Felly mae'r chwaraead hwn yn mewngglymu neu mewnblethu yr elfen o'r temlad neu angerdd neu pasiwn, ac dwi'n meddwl mae'r elfen hon y beth sydd yn gwneud yr holl ymprofiad yn ychydig yn fwy hwylus oherwydd rydyn yn ymlethu yr elfen o'r angerdd neu pasiwn, ac unrhyw beth sydd yn passionate neu angerddol sydd yn hwylus i ymprofi yn y dydy. Felly, sut i chwarae y chwaraeaid hwn? Wel, rydyn yn gallu ei chwarae fel yr cystadleuaeth rhwng dwy garfan, enghraifft gyda'r casgliad neu bagad o'r bobl ar un ochr ac gyda'r carfan o'r bobl ar ochr arall, ac wedyn i dadleuo ar gyfer yr un rhesymeg ac yr ochr arall i dadleuo dros yr rhesymeg yn gwrthwynebedig. Felly, ac mae'r carfan sydd yn gallu siarad yn well neu yn dibaid ac heb unrhyw patrisiad yr un sydd yn ennill gystadleuaeth. Felly, rydyn yn gallu gwneud neu chwarae chwaraeaid fel hynny, neu os mae gyda ni dim ond yr un person yn unigol, felly rydyn yn gallu chwarae chwaraeaid hwn fel solitêr. Felly, beth rydyn yn eisiau i wneud fel y troed cyntaf yw i penderfynu yr sylwedd o'r dadleuad. Enghraifft, mae angen iddo fe i dilyn y patrwm. Mae'r rhywbeth yn well yn lliw rhywbeth nac yn lliw rhywbeth arall. Felly, yn gyntaf mae angen i ni i penderfynu beth ydy'r rhywbeth. Felly, rydyn yn gallu dewis unrhyw beth rydyn yn eisiau sydd yn gorfrych. Efallai, rydyn yn gallu dewis car, neu siaced, neu het, neu'r awyren, neu'r llain, ffenestr, neu'r beth bynnag rydyn eisiau. Ac wedyn, ar gyfer lliwiau, rydyn yn gallu dewis unrhyw lliw rydyn eisiau, enghraifft coch, neu las, neu werth, neu wyn, neu ddu, neu oren, neu frown, neu beth bynnag rydyn eisiau. Enghraifft, rydyn yn gallu dewis neu penderfynu y pwnc neu'r sylwedd o'r dadleuad i fod rhywbeth fel mae'r het yn well yn lliw gwerth nac yn lliw coch. Felly, rydyn yn gallu dechrau gyda'r ochr sydd yn dadleisio dros yr rhesymeg mae'r het yn well yn lliw gwerth. Felly, rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel dwi'n yn temlo mae'r het yn well yn lliw werth oherwydd mae'r lliw werth y lliw sydd yn cysylltiedig gyda'r natur neu'r anian. Felly, pan rydyn yn mynd am cerddediad union yn bro, enghraifft union yn y coedwig, neu union yn y maes, neu union o'r llwybr, union yn y bro ymysg neu amblith llwynau neu perthi, rydyn yn cyfwerthusio eu hunain gyda'r amgylchiad, ac mae'r hwn yn rhoi i ni cyfle i guddio yn ychydig yn haws os enghraifft rydyn eisiau i ysgoi neu ochel eu hunain i fod wedi ein sylwyd union yn y bro, rydyn yn gallu cuddio hunain, ac gyda'r het gwerth fan yma, mae'r hwn yn gallu ein fientu neu yn ein cuddio ymplith lliwiau gwerth eraill union yn natur, enghraifft y llwynau neu y dail neu'r coedennau ac yn y blaen. Ac hefyd, pan rydyn yn cerdded union yn y trefi neu y dinasoedd gyda'r het gwerth. Felly, mae'r lliw hwn yn atgoffa pobl ynglyn â'r byd naturiol. Felly, mae'r hwn yn ychydig
Cymraeg yn fwy deniadol I edrych arno fe. Felly, dyma'r enghraifft o bethau ydyn nhw'n gallu prwybwch neu diwedd pan ydyn nhw'n eisiau I dadleuo dros y rhesymig mae'r het yn well yn lliw gwerth. Felly, pan ydyn nhw'n wedi treulio amser neu cyfnod o amser yn dadleuo dros y rhesymig hwn, felly ydyn nhw'n gallu rhoi y cyfle i'r ochr arall neu'r y plaid arall I dadleuo yn angerddol dros y rhesymig ar yr ochr arall, sef mae'r het yn well yn lliw goch. Felly, ar gyfer y rhesymig hwn, ydyn nhw'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r het yn well yn lliw goch, oherwydd pan ydyn nhw'n gwisgo'r lliw goch ar ein pen, mae'n hwn yn fwy llachar nag unrhyw lliw arall, yn enwedig y lliw gwerth, oherwydd os ydyn nhw eisiau enghraifft I gwerthu rhyw fath o gyncarchiad i'r cyhoedd, felly ydyn nhw'n gallu gwisgo het gyda lliw goch I tynnu sylw at ein hunain, ac felly pan mae bobl yn edrych arnom ni, ydyn nhw'n gallu dweud rhywbeth sydd yn gallu gwerthu y gyncarchiad hynny. Felly mae'r hynny yn fanteisio pan ydyn nhw eisiau I tynnu sylw tuag atom ni, het goch. Felly ydyn nhw'n gallu parhau yn y fodd hon ac wedyn yn dadleuo ar un ochr ac ar y ochr arall. Ac wedyn, os ydyn nhw'n chwarae y chwaraeaid hwn fel solitêr, felly ydyn nhw'n gallu amseru yr hyd o amser ydyn nhw'n treulio I dadleuo ar bob un ochr, ac yr ochr gyda'r amser mwyaf yw yr un sydd yn ennill yr chwaraeaid. Felly, dwi'n meddwl, os ydyn yn rhoi ein hangerdd I mewn pan ydyn yn dadleuo ar beth bynnag ochr, felly dwi'n meddwl fydda hynny yn gwneud yr chwarae yn fwy hwylus ac yn gallu rhoi I ni oriau o digrifwch ac adloniant. Felly, fan yma, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, ydyn nhw wedi cyrraedd at y rhanbarth lle ydyn nhw'n edrych ar y geiriau y dydd. Y gyntaf ohonynt yw atgoffail. Atgoffail, os ydyn eisiau I dweud, mae'r hynny yn evocatif o rhywbeth, mae'r hynny yn atgoffail o rhywbeth. Hefyd, ydyn nhw'n gallu defnyddio yr gair arall sydd yn atgoffiadiedig. Mae hynny yn atgoffiadiedig o rhywbeth, atgoffiadiedig. Felly, os ydyn eisiau I cyfer at y Vikings, roedd yr Vikings yn ymysod ar yr pentrefi, ydyn gallu dweud mae llychyn baganiaid. Llychyn baganiaid. Felly, roedd y gair llychyn a gair ar gyfer y Scandinavia. Felly, ydyn nhw'n gallu defnyddio yr llychyn baganiaid oedd yn ymysod ar y pentrefi. Os ydyn eisiau I dweud mae'r hynny yn senio yn catchy, mae'r enw hynny yn catchy, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r enw hynny yn bachogedig. Felly os ydyn nhw'n eisiau dweud mae'r hynny yn shocking, mae'r hynny yn echrydus, E-H-R-Y-D-Y-S, mae'r hynny yn echrydus, mae hynny yn shocking. Neu, os mae'r hynny yn breathtaking, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r hynny yn anadl dyniedig. Felly, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r hynny yn shocking a breathtaking, mae'r hynny yn echrydus ac yn anadl dyniedig. Felly, os ydyn nhw'n eisiau dweud mae'r hynny yn awe-inspiring, mae'r hynny yn ergryniedig. That is awe-inspiring, mae'r hynny yn ergryniedig. Os ydyn nhw'n eisiau dweud mae'r hynny yn transition I rhywbeth arall, mae'r hynny yn trawssymudiad I rhywbeth arall. Ac hefyd, os ydyn nhw'n eisiau dweud ydyn nhw'n propel hynny I mewn yn yr awyr, ydyn nhw'n alldaflu rhywbeth I mewn yn yr awyr, ydyn nhw'n alldaflu rhywbeth I mewn yn yr awyr. Felly, os ydyn nhw eisiau dweud mae'r propellers hynny yn gwthio'r llong hynny, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r alldaflenydd neu alldaflenyddion hynny yn gwthio llong yn symud ymlaen, mae'r alldaflenyddion hynny ar llong yn gwthio llong yn symud ymlaen. Ac wedyn, os ydyn nhw eisiau cyfeirio at y beacon o tân, ydyn nhw'n gallu dweud mae'r tân fodol sydd y beacon o tân. Y beacon sydd yn disglerio yn disgler, neu y beacon sydd yn llosgi yn disgler, a mae'r tân fodol hynny yn llosgi yn disgler.
A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darganfod yn defnyddiol. Peidiwch ag angofio i tanysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch ansaf ac yn iach a hwyl.